Pangkaknyo ado, sanak, tapi buruangnyo ndak ado. Ko baa carito sabana, sanak? Baa kok bakabek tamuik tu, Nek? Eh, nak jalari nyo. Ah, sanak, di video nan kali kini ko, sanak, kito ka pai ka Jorong Banto, Nagari Limulungo, Kacamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Ah, mode a pesona di sinan beko, sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai. Seperti biaso, sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai perjalanan kito di kampuang iko, sanak, ya. Dan Mimin di kampuang nan iko, sanak, iko pertamo kali, ya, berkunjung kamari, sanak, ya. Ko, sanak, masajiknyo megah, sanak. Walaupun ketek, tapi masajiknyo megah. Ha, kito masuak sajo ka dalam dulu, sanak, ya. Ko ado simpang, sanak. Ha, ko. Kito langsuang sajo masuak ka dalam tu, sanak, ya. Mari kito cari dulu seseorang warga, sanak, yang ado di kampuang iko. Eh, sanak, baru mulai kito syuting lo, sanak. Stabilizer kito lah kanai lo, sanak. Goyang-goyang video, sanak. Baa ko, sanak, ka lanjuik apo ndak jadi kito kini syuting, sanak? Kito lanjuik se lah, sanak, ya. Bialah goyang-goyang saketek. Ha, tu ado nenek-nenek, sanak, kito tanyo dulu. Ya. Assalamualaikum, Nenek. Jadi, sadang manga Nenek kini, ya? Santai se? Santai saja. Apo namo pos ko, Nek? Namo jorongnyo? Jorong Banto, Nagari Limolunggo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok. Sumatera Barat, ya. Indonesia. Ya. Apa namo kampuang Nenek, Nenek? Ayo izin lah awak caliak-caliak di kampuang Nenek ko, Nenek, ya? Ya. Ah, ya. Deh, baa lah kuah, sanak, ah. Samakin goyang-goyang video kito, sanak, rusak stabil kito. Kito langsuang sajo ka balakang rumah ko, sanak, ah. Ha, ko, sanak, ah. Sangkaknyo ado, sanak, tapi buruangnyo ndak ado. Ko baa carito sabana, sanak? Tolong agiah komentar di kolom komentar, sanak, yo. Sangkak ado, buruang ndak ado lah, sanak. Ah, kito lanjuik. Tek, ai, assalamualaikum, Tek. Sadang manga, Tek, kah? Ah, Tek, sadang manga, Tek, Tek? Santai se. Dak pai sawah ni doh. Iyo, ka pai ka ladang. Ka pai ka ladang. Apo batanam di ladang kini tu? Bawang. Bagai sae. Oh, bagai sae, ya. Banyak. Ayo, izin nak caliak-caliak di lokasi Tek, Tek, ya. Iyo. Ha, ko, sanak. Di sabalah kiri kito sanak, ado tomaik sanak yo. Di tomaik ko, ko satinggi tagak kito tomaik ko sanak, subur tomaik urang ko sanak yo. Ko pasti sanang urang yang punyo tomaik ko sanak, sanang ati tu. Kalau kito caliak di sabalah kanan kito sanak, sabalah kanan kito ado padi sanak yo, nan sadang manghijau sanak yo. Nan sadang manghijau. Mungkin umua padi ko sekitar sabulan sanak yo. Mari kito abaikan sajo sanak yo, video goyang-goyang ko sanak yo. Di umua padi ko sekitar sabulan sanak yo. Tu sanak, nampak sanak. Tadi kito lah nampak juo di balakang kampuang ko bukik sanak yo. Tu. Tu. Nah, sanak. Kito cubo langsuang ka situ sanak yo. Oi. Sanak. Cak pamandas ko. Dah. Dah buliah kin dah. Ah, kamari se lah, Wak. Dah buliah ka situ ni. Ah, kito ka situ sanak, tanyo-tanyo kuni tu sanak eh. Ui, posisi rumah ko sanak ah. Rancak bana sanak yo, ado banda kaciak di muko rumah uni ko sanak. Assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Ko sadang manga ni namo ko? Ah, iko sadang mamincang tali untuak mangabek tomek namo. Kabek tomek tu, tomek yang di muko tadi tu punyo ni dah? Nama? Isto? Ah, itu punyo mintuo nah dah. Itu, satinggi tagak tomek, Pak. Ah, jadi tali ko untuak pangabek tomek. Ah, iyolah. Pangabek tomek sanak yo. Baa kok bakabek tomek tu ni? Eh, nak jan lari nyo. Nak jan lari je nak yo, jan lari nyo. Ah, iyo. Nak kuek. Yo, nak kuek. Yo, ini izin nak ka situ ni yo. Yo. Ah, kok tanyo lah Uda sanak, manga Uda. Uda manga lah ko Da? Ah, maracun manga. Maracun? Maracun. Oh, maracun. Tomek tadi yang kada racun tu. Oh, lah tadanga kukuak ayam sabanta ko sanak. U, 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 kecek kan. Balenggek-lenggek kukuak ayam siko sanak yo. Ah. Oi, masih rami dalam sanak. Masih rami rumah urang siko. Cek Mimin tadi dak ado rumah urang sanak. Kiro rami. Samakin ka dalam, samakin rami sanak yo. Tapi warganyo yang dak sobok sanak yo. Sasuai jo pembicaraan kito dari awal. Mungkin warga di siko sadang pai ka sawah atau ka ladang sanak yo. Tu. Ah, ko sanak. Tu ha, lai ado warga di sanak. Nei. Lai buliah ka situ, Nei. Assalamualaikum, Nei. Oi, rami ha. Sadang manga tu? Manonton. Ah, iyolah sanak, uni tu malu sanak, kito puta se arah sanak yo. Yuk ka sini. Kito lanjuik situ sanak yo. Tu. Ha, model ko lah sanak ah, kalau pesona di pedesaan, kalau manuruik Mimin sanak yo, baputa-puta di pedesaan ko sangaik manyanangkan sanak yo. Jadi, kalau kito makan di kampuang ko sanak, iyo lamak. Kecek-kecek Pak Datuak ka, karayie lasua, makan batambua, lalok bakaruah. Ha, urang rumah patuah. Ha, samo-samo sumbayang subuah. Model tu bana sanak. Kito lanjuik sanak tu. Tu, oi, rancak pandang siko kiro sanak. Ha. Iko mode sanak yo, bekas lapangan bola voli sanak yo, tapi dak aktif mode lai. Tu. Oi, ado yang mimbau Mimin sanak, turuik kin. Tunggu situ ah. Tu ah. Ado yang maimbau-imbau sanak, kito turuik situ eh. Nak pai ka sawah ni, oh. Ka sawah lo. Ah, ko sanak. Weh, ko lamak bana tampek duduak Uda sanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, ko sadang manga namo ko? Ha, tu dah, sadang duduak-duduak se. Sadang duduak-duduak se. Dak pai ka sawah ini tu? Dak lah. Dak dah? Libur. Oh, libur. Iyo, iyo, iyo.